भारी थूना नहीं वीडियो बना रहा हूँ Hey musuk besar video shirung drop rogo bura kompok ta thepang bathai hem khangjak chapri chirani video no ba thepai dikai no nangba hut angno edit khajiwan kutul asudda style khine pun kisa brok munu shona sonojat ke style khadiba ning sak sak simi machang ma ba yakho buji khata musuk busli osori thachuk busli she Oke, enke bahai tong bahai. Kini ceng tisha aina salai bani usak ni video kisah sabaya barat tongjak. Triplan ni biya content creator rong ni kok rong otiy. Biya type ni content selam selamai views manai. Borok asake aram nangjak kaje. Borok bong ni besak ni lasima hini kaisa tong mano. Totora sebi buthari paikha. Pente bra kani roko video selam lanyai. Big besai totora roko motong selai roko video selam lanyai. Nukjakti rok ri kani video selam lanyai. Abrok no karibo tei botongo. Abrok no tiye 2-3 konten movie kaisa selamai siwi manana. Hanki politician roke tangi ase khali kene saino. Ananda rok budji triwi hoke. Bri rok no free laptop rinai iPhone rinai. Mase rang rinai te butamo tam rok rinai nei. Tamo bri rok no mang den rok sujug subida risinai. Chila rok no bagi ke tangi wansu gi aino. Yang ke asla rok senong ni bagi jekene mekene bulai bokor rok phatilai. Te nong ni bagi police bai romjang nai rok. Chila rok ni bagi wansuk dita hai. Akon hinke faidi ok kok rok no left side to ni right side thangai. Tini ni din hajira shuru khelesinai. Bestak roko botam jene mukhabi kasek matreng matrang bolongo tongnai posujek mano soloi tongkhable chehra nugui no dunia ni thakchukjak bakpar bri hangi tonge robo sabailan rok agor tolawo wansarok be gurima singuriwi malngi faikeba fegi akoi ko feeling se musawi tongkhata ang osai kongno sai tonge fia bai kunai baidi ba Wansane el kusub masing kusubi ros nungai nesa kai fegi tongna ringya video slamai tonglai khatan na pura amo hai basa bai kutukna musungi fayo ang oma hai bringo nuke sabba jini bu el tiklai funungja kasido je asake muni lekha kunia nungke chakke tongna ringya jekine mekine achuk lai chapri giri khelena simi bongni amo hai faltu lai style lokno bunyu funungna musungjak baina mane indirect babe sauta chingha ki kebo tongthok chatok tongi di man hinai Kamu नहीं वीडियो बना रहा हूँ मैं लाइव नहीं Pura kaham kino saiman su katabugle norok kunino bisinao chakri khnai rok hinai osai mosai normal bri rok kundino wansrok bai ganjanangi aro achukui tongeta teitamsa brok saksang no proof riwi tongota bisinao chakri khna beton bang dili wansrok bai ganjanangi fegi akoi feelings ngmani lo teisa bisinao tikaisa type ni feel na hawi kolom tisra srakai hinai Jengbo kaham kino saiman do nung always no muchungjake mang tongnai behiya bwrwi nei haifano amo hai susto gan rongoti reels lamprufano nini busak ni muchungma rokno kisa phunuk yewi tongna nangmani nang chilani sakao achuki gok khaima hai kese reels lamsai gan kaham bai ama reels lamai behiya gri phunukma rokno sari di phia ba sari de akhislang sitrano jangri phunuk rok bakki chepon la chile di no nang kikrok ni yong no bupura bo ha Jebini tomung rok nanugi bujimani bini kikroko yong klajak rok tongna sabo ni slai bisi kislang jangri funugi man hini si batailaina bele morazek marok ba abuni bagino somni no musamungni mungui kislang no mang chakai funuk layo kisakeno kislang ni shokti funugui views ajna plan o comment hamya khlane buri siwa ron sanamo jongwang jong buri chuk dang khaba ano sungo buri ko khale lakina funsiya bura lasya phakamo Uma nung tabuk phono se saksang no brichik ngja ko haida biya jigma nung brichik jakai sikla haida buar rokak bai mukhang rok hoyei bohok se ongkhorma sing ongkhori lori tongbai khabini amo se tabuk phono se bo sikla haisima tongjakho nung ungkha khoroksa chapri brichik buji khada comment ba khajak sinang ta hino nin to mung se biya to mung hingke ba nung ni jise la chakari wi busai bai thuranya naima rokno videos namai content ni mungui dawo hingke ba facebook o nono lasina sia biya faltu hini comment khlai kate sabna khlainai Norba buri sikla ting de jengba kaija busama buri ni buma chung ngano tabu norok judi yakun kathana ne tang na phaiting tui na phaiting satu manjo kam khaina phaiting bo norok chuno paikhan kai nang norba challenge Hai bro bonono ni na biye tomung rokne bagese comment khayo ningle satung roko ongkhori samung tangi maya brichik bua kakak hini de comment khai be no je ning oro samung tangni kokno sawi tong biya jikma Akon bini bokra gole busa be sipra la nyamang chole wi tong hin keba brain ni wan sukma sense tok kamai thangbai kata
Musangnya serangnya kai video bos nam teko. Teisa video senamui tong pruwo. Bui bai bemanjana kirjagai. Ke boda fai ini nasi gini tiro. Ri rok bai bokapi yang lang mani pura asudi haingi tong kable. Kaisa ki topai kha hai pana bus hai pana satisfied khai manyana. Abani bagini asak release lami akari tong bayo obre. Do agar kha dress ok pana musang diba. Mukhang mijil re khai aro sebo. Drain chitrao tong yong larok ke achuki tong sai. Dur musuk busan ni beka padu sirak pirak ke uri tangi saben tamung sabal. Ke boni ting sapana kok ya buji kada. Nini omo hai tomurong nugui buinno khairong kare. Ulta musi munilayo buji kada. Bowan sukna omo hai ke kabai video snam ke. Brirok buno palpal ke khairok zakai fele ri faya nei nei. Hoi. Hoi. Tamo. Phari thunani. Tao por thune. Horsi thuya ko wa. Thuya da ba. Thuya kore ore. Bikhana no bo. Asik se bui bekhana jangna la chiwo hinke. Tamuni begining ob video no ke Facebook upload khairi hino mendra. Masa musu gana gani ni boror no ke. Khana jakna la chite fo. Biaba Facebook ni borok munusi rok no ke. Kiche pano chala siafo. Content ni bagi obre sik buak kak asike wajaka. Dak sanai sirigi pungnai puma pano se paigilakha. Ciri khogi siprak lanya ke ba siprak lai botong laya. Teise rang mana mu chungjak tirei content bosram te kho abono. Asik se private channel falai rang ajana mu chungo hinke. Khnade direct seprak lama video snamai. Website da wei rang ajla chide te tamsa. Mendra. Hello friend chong. No kaisa kok dini. Kaisa samungdo kok ya. Sana phaimani. Bikmu silai funungna phayo hinai. Nung saya sekano saimani thangkan ni yakni jontor rok nugui. Hai phano bujjakani bikmu no jane silai funungna phaika saimani yatta. Ya thek rogo yak rogo bikmu aje khen rokhai. Bai ke khit friend chong. Abo ang onek dini pore nong masang himani. Singa ya. Ang hangkai. Suka. Tui mu dekhe phulpa idu friend chong. Tui phulpa beka hangkai. Rezar koi da. Rezar beka. Srat tem dekhe chit pai mu dekhe. Ihe ningte content manjali dehno. Bikmu sinma content rok. Abo kuno dang kaino mendra ha. Jingbo saimano do fast growth na hinke. Jepru pano bunisla juda ki content slamna nango hinai. Hai pano nino maha juda content rok no le. Engka kebang ki saiman pano salia. Omule pura seprak lai pai lai peman lo. Mood fresh ing lai omo hai ki release lam lai kata brok. Tang lai aram nang zaki tong lai fru. Besak ni rirok no biango kita jak tang baikya. Sai phono manlia na brok. Avoni bagi no engine oil huma gam chana phat chake kanai. Release lam thari tong kata. Bui omo hai ki wan sungai ta bongni amti release no nugi peman lo. Hai nrok se ka hamon chung jang jat ke release no slam ya ke ba. Norok biya hinjak jake ang ni hinjak nai. Biya rok ni kong sanai rok no lai ke ba biya hinyata mendra. Viral tam na hin sai da man viral video tam na hin sai da man je be thui chawoi chori ori krei manjak nai leg du chungti khai manjak nai e abar hoste viral hino chungchini video wa chung ri krei chola be manjak gai chola be thui atike chung video dari Sia ke sia nilar ke botong ya aros bo over confidence ke bunyo frengi tongo viral ni meaning no onibi local gog viral ngzak video rok naimang Bo amte video no simna viral video hino hini wanchu kata pura. Oi ning kisa google loko nai la viral ni soi meaning no. Anga sek full explain ke sana muchungya. Ang norok hai brok munus rok no beng aina kutukna chimi muchungo. Basic knowledge pano se bokrok ko krebini. Pura osikito chapri ni biomole.